Tere, mis kuupäev täna oli? 13 reede. Nii, meil hakkas Transkandiku. Mõnel üksikul orjal hakkas. Nädala vahetus enne me Marek siin. Ülbelt. Ja nunnult kuskil Männi metsas oleme. Niuk Männi puud ja romantika, mis suune. Mis meil siin veel on? Noh, näe, siin on mingi Belarusi tüüpi Volvo traktor. Rancho. Onu Kalle võrustab meid. Citroenist ei kaika. Citroen, aa. Teeme Citroeni. Luksmasiin. Sel Citroenil ma kontrollisin. Uksed lahti võti ees. Selline naksitrallide tööauto Kallel siis. Niuke. Munimise asjad. See ongi monimise auto. Monimise auto, jah. No ilus. Ilus sitale. No prügi kollide teema. Kohustuslik. Monimise asjad ja siis jah. Niimoodi imelikult pargime. Nägid, ma panen keevite ka. Ma nägin keevitud aparaati ka, jah. Noh, ja siis... Mikku on keevitanud, kui teilt on vahet sepa. Jah, ja noh, kohustuslik on Belgia siis ligidalt ka, jah. Ei ole. On. Näga on Volvo Belg, mitte ei ole nagu... Riho ostab mingit suvalisi Belgi. Jah, mingit vufleid iinakaid. Käkärisi, Taiwan, mitte iinakaid. Mina neid ostanud ei oleks. See on ikka... No, ma vägisi anti, et... Ma üritasin riksi suunata, aga ei. Jah. Ei võtta vedu. Ja Kalle. Seal olid niuksed väljed lüüa, aga kummid olid läbi, oli 3000. Ja. Kaks kummi olid, noh, veel 5 mm ütles, aga niimoodi. Aga... Ütles kaks aastit. Ja siin siis Kalle naudib päikesel vajakult, kui teeb romantikat. Kaks tooli, aga meile panid. Ja. Ja. Ise oled siis. Aga... Paneme kinni päev, praegu... Kinni, ja näe, Sati Pann on ka ja Ülbe Kalle Villa. No ma olen, tuleb ka süüa tegema. Jah, aga ta vaidab, me hakkame süüa tegema nüüd. Tšau!